Tsawrhaqzaq diqsaef baebae-euq. Aqdaq hawr-eu Erbav Eqdeq yarkmr-anr nae dovle ghaq ngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae zaq nyiq ghaq bijawr lef-euq mae. Aqyuif ghaq-anr Gaqirnav laer myanrnaeq-awr, aqnyir ghaq-anr Aqbeqlav laer myanrnaeq-euq mae. Aqnyaf nmr huiqlar ngae, tiq ghaq tirghaq maqdur ni zawr beugar-eu mae. Gaqirnav-aq, sanqlanq ghawqdar kadzaq-eu tsawrhaq geuf-awr, Aqbeqlav-aq, jeqzaq cu-eu tsawrhaq geuf-eu mae. Aqdaq hawr Erbav Eqdeq yarkmr-anr jawr ngae, Miqyaer yawqnan navluf aqyawfnyaf naeq-aer cawqcawq le-eu mae. Aerkhawf, Eqdeq yarkmr-anr nae oedov-euq taf nar, Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq guiqlanq shar-awr, iqbax sharpyaeq nyani, khaqlo lawrguir tsov-awr, lawrguir khoertav Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeqzaq saef-awr, bafdav-awr miqdzaq nae keuqpuiv-awr ya lawrnaeq-euq mae. Tiqnan Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav aqnyaf nmr, yawqha-euq lawrduq yawqha tsov-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Aqbeqlav-aq, aqyawf nae cu taq-euq yawr tiq mawr saef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Gaqirnav-aq, aqyawf nae kataq-euq sanqlanq ghawqdar arsiq arluv yur-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Miqyaer Aqbeqlav nae lawr-euq gar hageuf-awr, Gaqirnav nae lawr-euq gar maqhageuf-a. Gaqirnav aqyawf nae lawr-euq gar Miqyaer aqjeq ghae-eu maqhageuf-eu nga laer noeqpov noeqpar maqmr ni, Aqbeqlav-anr nuima paer-awr iqbax taq-euq mae. Tiqnan aqnyaf nmr taef-aer jawr ngae, Gaqirnav Aqbeqlav-anr diqsaef-euq mae. Gaqirnav-aq, tsawrhaq-anr diqsaef baebae-euq ghaq mae. Nawq-euq aqnyir aqgar ir-euq la laer Miqyaer narhaq ngae, Ngar maqsiq. Ngar ngaq-euq aqnyir-anr haw-eu ghaq nga laq laer Gaqirnav aerkhof naeq-euq mae. Nawq-euq aqnyir-euq shiq ngaq-anr gurgaq luf mae laer Miqyaer aer-awr, tiqgar sar-iq tiqgar caevcaev-aer yashaq ni Gaqirnav-anr yaqkhaer yaq-euq mae. Dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer Gaqirnav nuima aqjox-aer taq-eu hawr-eu yawzaf-anr mr-euq jeq-anr byacaevni mawrluf mae.